Changsatai rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ni bakna. Na·simang jemangan na·simang Google AdSense PIN-na na·simang resend ka·na gita changjengachim ba apply ka·tena gita changjengachim, uarangna da·alde ia video-de interest ong·gen mo. Dakgimin na·simang salantian ia Sanba Local TV channel-ko na·simang niaenga, na·simang gital mande ong·genchim ong·ode na·simang subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe na·simang donangna gita gualpanabe. Jedakode na·simang gital gital video-rangko upload ka·atengo na·simang altuae notification-ko man·sona gita man·gen. Dakgimin da·alde na·simangna anga ia Google AdSense PIN-na na·simang maidake resend ka·na nanggen aro maidake na·simang apply ka·tena gita nangachim na·simangna iako skiatna gita am·enga. Comments ka·atgiparang mitam mitamrang donga mo. Ua video-rangko tariatbo ine aganatenga, request ka·ani giminsa da·alba anga tariatenga. Dakgimin na·simang altua bilongen iako resend ka·na gita mo. Nang·na AdSense PIN sokjagenchim ong·ode banti changgni, banti changgittamna sengo nang·na AdSense PIN sokjagenchim ong·ode nang·na resend ka·na gita bisong email ka·gen mo. Email ka·jagenchim ong·oba basakobade na·a resend ka·na gita nangaia. Email-de basakobarangde ka·ja. Ka·osa ka·aia bisong email, indiba email ka·jaode na·a resend ka·na gita nanggen mo. Maidake an·chingara badia website-o an·chingara iako resend ka·na gita nangachim ba Google AdSense PIN-na an·chingara reapply ka·tena gita nangachim chong·motan mo. An·ching da·alde screen record-o nie ra·angna, joljol na·simangna screen record-o on·atgen, na·simang bakrogenchimoba na·simang seke niangpachina sakantikon mol·molenga mo. Dakgimin an·ching da·alde mobile screen-ona re·bana an·ching AdSense account PIN-ko maike an·chingara resend ka·gen, an·ching hai da·alde video-ona joljol re·bae an·ching video-ko skie ra·angjok mo. Skanggipa na·song Chrome browser-ko open ka·bo mo. Je browser-koba na·song open ka·ebo. Google-koba ong·jamaina. Iano na·song AdSense ine search ka·bo mo. AdSense ine search ka·atebo. AdSense ine search ka·ato nang·na iano dingtang option ong·gen mo. AdSense ine search ka·aton nang·na iano badia Gmail-chi na·a AdSense account kuliachim, nang·na iano email-rangko mesokgen mo. Anga email-ko donmotenga. Anga angni email-chi da·o open ka·atgen. Na·simangni email-ko badia email-chi na·song AdSense kuliachim, ua email-ko na·simang iano login ka·bo mo. Da·ode na·songna indake option ong·gen mo. Da·ode na·song badiako sikdepna gita nanggen, na·simangna kosako iano mesokenga mo ia. Your payment are on hold because you need to verify your address gipin adoa. Ia kosako iano action gipa donga ia. Ia action gipako da·ode sikdepatna gita nanggen ne. Iako action-ko sikdepatbo. Action-ko sikdepatani ja·mano nang·na indake interface ong·gen. Indakemina nang·ni phone-ko ka·machina scroll down ka·bo na·a. Ka·machina scroll down ka·on na·simang iano nikenga. Identity verification-de complete ong·a mo. Indakemina da·ode maiko dakna gita nanggenna, ka·machina scroll down ka·bo. Ka·machina scroll down ka·on nang·na iano option donga mo. Option donga. Iano na·song nikenga seako mo. Enter the PIN we mailed to your payment address ine mesokenga. Da·ode na·song iano 6 digit na·songni AdSense PIN-ko na·simang gapatesa iano submit ka·na gita nanggenchim mo. Da·ode nang·ni AdSense PIN-an sokbakujaenga ong·ode, da·ode nang·na iano indake resend PIN ine mesokgen. Resend PIN gipako na·a da·ode resend ka·atna gita nanggen mo. Nang·na sokbajaenga ong·ode na·a resend ka·atpilna gita nanggen. Resend ka·atpilbo na·a iano sikdepe resend ka·atpilna gita man·gen mo. Iano sikdepatna gita man·gen. Iano sikdepaton nang·na indake option ong·gen. Already ong·aha, indiba da·ode angade mo. Already ong·aha. Dakeming iano resend-ko sikdepataibo. Resend-ko sikdepaton nang·na sokbaigen ne. AdSense PIN nang·na sokbajaenga ong·ode na·a ia resend-ko sikdepataibo. Indake resend ka·na gita man·gen mo, bilongen altua AdSense PIN resend ka·nade ne.